ungil sils el mei er a bek el chad el rokui. E ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak er tia el ngii a kuk temel a belsechel a Kausisechakl. Me ng di ua ikel bek el program, a co-host er a program el ngar tiang a Rebor Aidung. E a obengked el contributor er a program a Mister Moses Uludong. E aki di mo aiamar on behalf er a Mister Jackson Henry. Ngii a kuk ngar er ngii a chelsengul er a bedengel me ng kuk mlo diak el teloi er kid er a Sunday. E kede melatk el uasei ng mo sebechel sel kuk mei el belsechel er a next week, sel omdasu el ureor e ng me join er kid. E a bo el join er kid e ak medengei el uasei ng dirrek el ngar er ngii a beches el olab el oltobed me ng kede kora di mengiil er ngii e oilim sel lemei. E ng di ua ikel bek el program, sel domuchel e merekong e kede mo er sel topic, ak nguu el msa Mister Uludong, me ng kuk mo start er ngii, e merekong e aki merael el meliuekl, e ngar er ngii a comment me a ker me a nger, e sei a mo er tia el program. Nguu el meskau e Mister Uludong, me ng kora mechelii tia el program er kid. Me a dal uaisei e ng kmal ungil sils el mo er kemiu el usbech el kuk dmak er chelechang, e ng kede kuk mo er sel taem, e kuk bo doltobed a ikel ngar er a beluad me a uldasu el kirel tia el beluu, e kuk te nguu a uldesued e Kausisechakl, a uasei kede merael el bedul ker. Tia el beluu a dodengelii el uasei ng kmal bek el sils me a bek el sandei, ng ngar er ngii a ikel tekoi el duubech el meklou a ultutelel el tekoi er a kabelment er kid me a beluad, el mo understand a beluu. A ngkesel er kid me a klechad er kid me a telungalek er kid, me ng ungil bo dodengei e kuk totobed a uldesued el kirel. Me ng ngak er chelecha el taem a kuk soak el di mo tebedii a tia kid el ta er a uldasu el uasei ng mla mo kired el mo omdasu el uasei kede mekerang er chelechang e mo start el cheldecheduch a meklou a ultutelel el tekoi el kid a mo mengedmokl el kuk kirel a tia el beluad er chelecha el sengkio el merael mei. Kid tia el omes el di ta el rak me a ta el buil el ngii a mo er ngii a sel next sengkio er a next year. Me ng sengkio kede omes er ngii a kumes e ng ngar er a mong er se a kekerei e kuk rurt er a tekoi er a oderuchel er a chad er a liberal me a progressive el rubak er a uldasu er tia el beluu er a 60s me a 70s e ng mle a remengetekled a mle kaiungad er a uldasu me a tekoi el kirel tia el beluu. E mle kekerei sel uasei kau ke chad er ker, ke chedak me a lechub e sengkio er tir, sel tirke el mle kot el senators er kid me a delegates er kid, a representative er kid me a Congress er a Micronesia a mlengilt el kmal, a kmal dimlak loltirakl er a klauchad me a klausechelei me a klaodengei, loltirakl er a uldasu me a ikel cheldebechel el mlo dmak er a rechad er a progressive me a liberal e melilt er a rechad. Me te ngar er a cheldebechel e uldubech a uldasu, ng mo kekerei sel uasei ngkang obekuk, ng chedak, betok a rechad el mla osisiu el family e kuk mle split me ng di kumes er ngii er chelechang e kede mla merael el mo dmak el di remurt er a klauchad me a klausechelei e a uldasu a diak. Chelecha el merael a sengkio el merael mei, kid tia el mla omes a tekoi el mla duubech, betok el tekoi el dimlak lungil omesodel, e ng duubech el uaisei kid el mo er ngii, me chelecha kid tia el ngemuu er ngii, le dimlak lungil mesaod, dimlak lungil cheldecheduch er a delongeled, me ng mla mo bleketakl el uasei a sel lobi a ikal mo bitang me a bitang er a tekoi er a politics me a tekoi er a government, omesodel. E ngii a mo sebechel el obi a tekoi e mo ungil. Me ng ngak a ngiluu a lesson er ngak er sei kid, e ulemes er ngii e mla er a chelsel sei kid el mei er chelechang. E a sel kumes er ngii, kede kmal di nguu sel kot el olechotel tiang. PGST. Kom kmal omes er tiang, ng di merael aika, te merael aika el beluu, mesaod, tia el ungil mesaod, e mei el kmu er kid el uasei ng di sel lekered er a Ngemelachel, 10% a tax, e a rest a diak lmuut el mla tax. E le kede mekerang. Kid tia el mla tutii, tia kid tia el ngemuu er ngii. Me ng klou el ultutelel er chelechang a bo doltabed a uldasu. Bai di chelecha er a uchei er a sengkio, bo start a cheldecheduch a uldasu. Me ng ak mla ngar er ngii a babier el bla klechesii, el nguu el loia er a news el uasei, ng mla mo kired el omes el uasei, ka me domes tia el uchetemel a llach er kid. El uasei kede mekerang er chelechang e start el omes e kede mla kudmeklii el mo ungil el mo ngosukid me aika el llechud el kired el rullii kid a rechad er a Belau me ng mo ungil a klengar er kid. E le kid a meruul a tax el mla meruul a klengar er kid el mo meringel. Ng kmal bleketakl. A constitution, a sengkio mera el mei er a next year, ng mo start el kired el omdasu. Me ak kmal omdasu el uasei, bo de, chimo er a tekoi, ka bo domes tia el cherrengelel a kabelment er kid, mo er a state, me aika el uasei. me a deruchellel me a redil, me tia el beluu el uasei, tia kede mekerang er ngii me a ngerchelel a tax. Aika el tax ng diak el kired el mo uasei, se mo melai a tax, mo ochotii el uasei mo melai a tax el mo harau a ngerang. Kede mo medengelii. Sel lolai a ududed a beket e mo harau, kede mo se mo mesebechakl a ngerang. Sel kede mesa kid e ng kuk mo merek. Ng mo diak a sebeched el uaisei el di meskid a ta er a tekoi el mla tax el kuk er a ta er a tekoi, me kede mo er chelechang. Me ng aika kid a betok el uldasu, e a ta er a kmal kulengit er ngii el uasei kede mo omdasu er ngii a kirel a chutem. Kede remuul a kerebai er a tekoi er a uldasu el kirel a ultutelel a chutem, me a usbechel a chutem er a state, me a ikel chutem er a buai. A tekoi er a lease, tekoi er a lease er a chad a ngodech el beluu. Aika kid a mla mo kired el start el omdasu me ak di nguu tia el techall el uasei, ak kora nguu el mideklii er a delongeled el mo omdasu er ngii, kora mo kausisechakl el omes er ngii, me tirka el mengetekled, me a rubak, me a remechas, me a kekerei el chad, me kede mo omes aika kid, e a cheldecheduch er ngii el meketeket. Me sang, sel lsekum ng diak a cheldecheduch, kom omes er a beluu er a Israel e chelecha mla mekurs a mengmad er ngii. A uchul me te mla mekiis el mo kakoad el kmal, me beluu a iklii a rengalek er chelechang me aika. Te di ngar er a di osisiu el basio, di dul ngelekel a Abraham, aika, e diak a cheldecheduch. E di kautok me saul, aike kid a olechotel a sel lsekum ng diak a cheldecheduch a uldasu er a beluu, e kede di mo mekiis el kakoad. Sel di odam e mo kakoad. Ng klou a ultutelel a bo dosaod aika el uldasu me ak di nguu sei kid el becherei e kom omdasu er ngii e tia a mo, ak mo bek el bo tia el cheldecheduch ak mo olengit er tirka el rubak me te otobed a uldesuir me ak dirrek el mo otobed a bebil er a uldasu e betok a tekoi el delebangel. Saul e Mister Oludo. Mister Toribiong, ngka el rubak a mesaod el uasei ng ungil el chelebangel a sengkio el mo er a mei, e bo de ngar er a ideas me a uldasu el lak di kora merael er a kimots me a ngerang, ngera uldesuem el kirel sei? Oi, ng betok a kumdasu e ng betok a kuabes el ngerchelel a kabelment er kid el diak lerruul. A chimong a reapportionment er a Olbiil er a Kelulau. Se ta er a kot el klou el tekoi el kirel a, le se tekoi er a kempo. Tia el delengchokl er a beluu er a Belau a mla mechebis el mo ua ngerang me a dosiik er a rumtechei er tir e ng mekerang a do. E ngak a mle, e ta el, ak mle bring er ngii el mo er a President er a Republic er se er a kid me ngii. Le ng tirke el chad er a Reapportionment Committee a oketa mla mo er a eanged el rokui. Ng di medechel a reterung. E ngka kid a chimo el ngar tiang, a Kambes. Me ng, e a se ngera urerel? E a urerel a mesuub er a Belau el rokir e lmuut el ua lorecher er a Senate. Merechel er a Senate el uasei ng kirel di 13, te di me 10, te mo 11, tia ng mo betok el doba el mo el mei. E le kmo uaisei e ng, a uchul me ak mo er sei, ng aika el decision el mei a ta er a tekoi. Ng di 30% el chad er a Belau a non-tax bearers voters. Sel lultebedii a statistics er a Belau, se ng ngar er a 60% el chad er a Belau a kiei er a ikrel Belau. E tirke el voters, sel lomuchel er ngii, omuchel er a voters, ng diak lomuchel er a rengelekir me a ngerang. Ng 60% el chad el sengkio er a remomtechei er kid a kiei er a ikrel Belau. Me ak uase se kuk klou er Oreor, klou er a Beliliou, klou er Ngaraard. Me ke lel bla lebo er ngii el kirel ngar er ngii a senator el omtechei er tir. E diak el harau a tax, oi. I'm just saying. Tirke diak a ta er tir el harau a tax, me a diak a PGST el lodengei, me aika el rokui. Me ka loulis. Ng di te harau, te decide er a remo. Me ng a olengeseu er kid a bebil er tir a oldurokl. A becherei e ke di direct el mo er a blimiu. Kemam a olengeseu er kemiu, olengeseu er tia el government er a bek el kim ududel, me a bek el kim omechar a imelam el biang, me a bek el kim okerang. E tirke diak. Ng diak el sebeched el compare er tir. Te non-taxpayers voters. Sei kid a term er ngak. Me a kumdasu e ng kirel, ng soad el tekoi el kmal kired el. Number two, tia el kempo er kid a ngar er ngii a omdilii. Tia el mla mo kired el mo review er ngii. Le ng a time a change. Se er a dekot el meruul er ngii kede mle ulemdasu el uase a rechad er a Belau a mo di tir el mengedereder er tir. El a sel dengar tia el dekiei er ngii el beluulechad. Kid ng di kid el mengedereder er kid. A kora di nguu el mo er isei e ng ke mesaod er a communication er a rechad el uase ng klou a belkul. Me ng a kumes er a sel OBF. Sel mla er ngii er a Renrak, sel opening day er a OBF. Dimlak el ngar er ngii a Reklai, me a Ibedul, me a Speaker, me a President er a Senate. Tirke dimlak el ngar er ngii. Me a rebetok er a governor. Me a rebetok er a governor. Se er a lengar er ngii a 10-10 anniversary, e ng mlo er ngii a speaker, me a president, me tir di mlong. Me ng something is very wrong. Ng locha kid el mla mo diak a, me ng mla mo diak el ker el mei er a delongeled, e ker el mo er a delongelir a rechad er a ngodech el beluu. A kumdasu e ng kirel ngar er ngii a meeting, kired, aika kirel bebil er a tekoi el soad el lsekum a remerreder er kid a kmal betik a rengul er a anniversary er a Taiwan. E diak el betik a rengrir er a OBF, Hotel Belau Fair. Me a kumes a news me a report, e tirke el chad er a Belau el kuk ultuil er a maketengir a ua ika kid el meklou el event, a ua el 50% a mle loss er a maketengir, me te mlo kairirei el di tir el kauot er a delongelir el. Ak di uasei ng, ak dirrek el oumera er sel communication e campaign. Sei kid el communicate, e aika kid el meklou a belkul el tekoi el kirir a daily life er a rechad er a Belau a kired el deal with. Ng di sei kid a kora mle soak el dulii. Okay, Mister Uludong, a chelecha el molekoi el uasei ng kirir a recandidate el me tuobed. E merekong e kede mesaod a uldasu. El lsekum ng diak e kede di ngar er a osisiu el teletael. Ng diak a sebeched el move forward. Ngak a telkib el kora, ng diak el ngodech a kmal support er tir a di ng, ngak a kora kmal kora cynical a mind er ngak. Ng meringel a record, a kumes a sel ng ungil, di ng kid a ngar er ngii a ua el bebil er a tekoi el orreked er kid a uchul me ng diak a sebeched el record er tir. Tia kid a kmal. Ngera ke melekoi er ngii sel redil a Motedou, me a sal a Motedou. Di ng kora ikal tournament er a archery, sel target, e. Ng sel bullseye a 100 point. E ngar er ngii a next el circle ngar er a ikrel 90, 80. Sel lorael el mo klou me ng expand a circle me a points, me a number of points. Sei kid a kumes er ngii e ng ua bo de meringel a dengelakl er ngii el kora tiang, le tia kid. Sel de bo er kid a kekerei el beluu. Imagine a di $16,000 el ngar er a voting rolls er a beluu er a Belau. Sel bullseye, sel kmal kekerei el circle, a kau, me a demam, me a delam, me a bechim, me a rengelekem. Sel a sebechem el nguu a 95% er ngii. Okay? Ng diak a tekoi el 100%, ak meskau a 95. E kede tuobed er sel mo er sel next el klou el circle. E se kede locha tuobed el mei er a neighborhood er kau. Me ke nguu a ikasei. E di sel lorael el mo tuobed, e ng merael, belkul a sei, a point a sei, a rechedam, me a cheldebechel kau a ngar er ngii a blechoel el meskau sel support. Me ng omolekoi a merael el tekoi me a lak me te di meskau sel support. Sel mengelakl er sei, e ng mo diak el popular tia el kid. Le kede mo er a ikel bebil er a teletelel a sengkio. Ko mechar a barbecue, e soldau er a bdelum, e ngar er a TV. Ng kuk mo ngodech, ke blechoel mention er ngii. Aika el sei, aika el democratic election, a popularity contest. Ng di a, se kede mo er a program er ngii. E ng di a blechoel el mo er kid el uasei, alii tia tekingir a rechad er a beluu, tia family affair. So, sei kid a kumes er ngii me ko sei, important, di ng how we, elections er a Michigan government a ngodech a sei. Di a ulak me ak melekoi er tiang, ak mla mesa sel mle division er a Belau er a rolel a tekoi er a buai, el mesaod a tekoi er a buai. Ak kmal ouchais er kau. Ng diak kuk se ke mo rongesii a ngar er ngii a tape er a David Ramarui me a el chad er a Progressive me a Lazarus Salii el chad er a Liberal. Mengedecheduch a ngar er a Belau, ak ringesii er a mo ngerang, er a mondai er tir er a lease. Se a lease, se aika el lease el mo open el mo er a bek el chad, e a rechad a oureor a mle chetirir. E a rechad a Liberal a mle base er tir a mle Oreor. E a rechad a Progressive a chad a sbedal me aika a sorir el mo er ngii a lease el mo er a rechad. Me ng te mle tuobed el eru el chad, e tir a mle tuobed el chad a kaiungad er a uasei, ng ungil me a lechub e ng mekngit. Kom mesa sei kid. E a lebo er ngii a sengkio, e te di mengilt el, a Dave mengilt el mo senator, me a Lazarus el chad er a ikel beluu er a Ngeaur mengilt el mong. Me ng chelecha kumes el uasei, chelecha sei kid, e ak mesa sel, me ng sel mera el campaign, ng bai mle, omes ngii mle klechelid, omes ngii a Katolik a mle Progressive. E a Liberal a mle modeknei. Aike kid a bai mle kora factor sei kid. Di kumes ngii el mera el mei er chelechang, el bo lokolem a okeuid a rekik, e kumes tia el, el a kmal di remurt er a klauchad me a klausechelei me a kos, tia mla mekesakl el beluu. Me ng mla mo kired el remuul a reform el mo er a constitution, kid er a sengkio. Ng mla mo kired el mo, a chad el mo sengkio mluches a ikel moktek er kau. E mngasaing er a rechad el support er kau, e file a petition er kau. E derellii a llach el uasei, me sel bo lebek el rak, e mo ngerchelem el chad er a Congress me a, e report el mo er a beluu el uasei ngera er ngii a bla mo tireklii. Me sel bo lemerek a eua el rak, e ko olter er ngii. E a lsekum me a rechad a di tir el omes, e diak mluut el mo, diak mlulai el. E a kumes, competition er a klausechelei, me a klauchad, me a klaudekei, me a popularity contest, it has nothing to do with a uldasu. E tia, e a government a uchul se klou a rechad el mo, a tekoi er a uldasu mo oltaut a tekoi el ungil a rechad er a beluu. Ng kede already, a le tia diak el tekoi er a blim, tia diak el tekoi er a klauchad er kau. Me ng klou a ultutelel, a di kuk a chimo el, bo kemesa news er sel uasei. A le aike el udoud er a pandemic el di ngilai er a 2020 me a 2021, a 43 million. A le te dilu er kid a se 14 million, 18 million, ngak all this time a kumdasu se ng uaisei. Me ak mocha meluches el mo er ngka el mechas el redil el merreder er a WIOA. E ng mocha meskak a kmal bleketakl el omesodel, ak dirrek el omes e mechas a renguk el uasei, ng medal el okoua el million a mla spend e medechel a 2 million. E ak kmal medengelii e se er a ongedei el buil er a 2020. Ng diak kudengei el uasei, ng ngar er ngii a rechad el milsekak er sel, e kim kirir er sel ak mondai er ngak me a President Remengesau. Le kirir a petition el odersii el mo er a government el uasei, bo mrous aikang er a rebek el chad. Aika el udoud er a Merikel el mei. I believe, kim mle suggest el uasei ng mle $200 a mo er a bek el 14 el chad er a Belau el rokui. Ng diak bo el 40 million. Oi, le kim, ak mlo medengei el uasei, aika el udoud sel tobed a Merikel, e te merous er a rebek el chad er a Merikel. A rengalek a mle 500, e a 18 years old and above a 1,200. Er a week? Oi, me ak uasei chelecha el lsekum tia el llach a rechad er a Merikel a mla nguu el meskid el uasei, nguu el eko el mo rous er ngii. Ngera me ng diak a sebeched el otireklii sel dorous er a, el mo er a rebek el chad. E te mo er kede uasei ng diak, aika ngar er ngii a llechul er a, aika Merikel ng diak sebeched el change, me ngera me ng dimlak el sebeched el mo dmak e deruul a llechul, llechul el mei aikei. Ak medengei a rechad er a Merikel a diak lomtok aika el lsekum kede mei el ungil besul, mo ua tir. Ng di chelecha sei kid, mlo diak el cheldecheduch er a delongelir. E te mo dmak, exactly. Oi, me ak mo er a Olbiil er a Kelulau el uasei, mruul a llechul tiang a te uasei. Ng diak, e te rullii a CROSS Act, e mo udoud er a buai el odak, e kumsa a Minister er a Finance me ng omi. Me aika ng diak sebeched el mo dmak e mei. Te mlo mesaik el mo cheldecheduch er a delongelir, a rechad er a Olbiil er a Kelulau el melib a llach. E tuim mo, aika mla se, remachel el mo er a, o, I see. Tia kid a problem er kid. Ka di, me ka mrengesii tiang, e. Le ng, ak mo er sel news e, kmal mo mechas a renguk le ng, in the name of pandemic e kid a mlo melai a udoud. Tia el COVID-19, e. Me kede kilberruu el mo olengir a 50 el miliol. A le ng diak mobes er a chelsel se kede blals er a 50 el miliol. E a Merikel a mo meskid a 43. Me ng 93. E a Belau a otobedii a CROSS Act. Se kuk a mle 20 million, 18 million. 8 million. Aika dart el mle, kid a bai mlo ungil besud er se er a pandemic. Le udoud el dengilai a uis el betok. Ng bai diak dodengei el uasei kang mlo er. A kumdasu e ng kirel el keriol aike el udoud el. Okoua el miliol a lsekum te ulemii tirka kid el di kesai el chad er a ulureor, a ta er tir a ta el miliol. Ngar er a 200 el telael. Le rechad er a Huiriping me a rechad er a ngodech el beluu, diak el chad er a Belau, a dimlak losuk er sel udoud. Diak mobes. A rechad er a oureor er a kabelment el rokui el dimlak bo lemerek el oureor a dimlak losuk er sel udoud. Tirke kuk mle udoud er a ADF, a ADB money. Me aikang mlo ududir a rengerang. E kambes 40 million ng mlo er a rua tang. Ng diak sebechem el lmuut el nguu sel report el mei me detail er ngii el uasei. Le ngka ng diak el public record me kede medengei el uasei. A lak ng clear a di te tela a chad a ulemii er tia el okoua mo 3 el miliol le ng. Diak, ngar er ngii a kmo melemolem el mesaod er ngii, kmo omesodel, me ak mo lmuut el. Ele omesodel, te ngar er a sili, a silu. Ala, diak, se tua ta a silu. Tela el di sel chad a siluk aika, e spend tia el 43 million. 43 million. Kmal ak dirrek el uasei, tia mla mekesakl el beluu. Aika ng ngar er ngii a kumes e ngar er ngii a mo omesodel el uasei. Ngar er ngii a rechad el mlo eligible el mo er a kid el sel kot me sel ongeru, e mo up to 25,000. E sebechir el mesuk el mo up to 50,000. Me ak, what? Me ngera se, alii, mo el chad. Ka bo mkititi, bo mkititi le ng. A lsekum te ngar er ngii a rebebil er kid e sel kuk okoua el miliol e kid a kmal, e sel miscommunication a beluu er a Belau, me lmuut el mkerdil el koutumtum er a chelbuled. E aike pure money le ng a tax me te mle return. Uaisei, o. E ng untaxable money, pure income. Ng di ua omolt er a chudel. Di diak lou-PGST. E a tia ta er a problem. Ng kora se a kuk olsiseb a Surangel, me ak kora bring up er tia kid er a WIA, a Ngerulmud, me ak kmal dirrek el oker tirke el chad el ngike el ngalek el, o, te milu ngerang er tia el mlo er kede, el hit er ngak me ak uasei, a Le tia kid a problem. Ngera me ng diak el sebeched el mo dmak e mesaod aika kid el tekoi. Tia kid a kmo se a problem er kid a kmal sebechel el mesmechokl mo ungil a lsekum kede mo dmak e ungil smodii. Of course, e kede sebechel el diak dekengei er a uldasu me aika. Di lsekum kede melemolem el nguu a tiang, kmal diak sebeched el mo ungil besur. Tia kid a PGST el mei, kid a mla dongereng er aika el okoua el miliol. E kuk mo a state el mla tax er a rebeluu. Me a kuk melai er a boket er kid me kid a mo ngmung. Me ak dirrek el uasei, el a tia el kuk bla denguu el PGST, me mekerang a bo kurrenges er a Ministry of Finance el uasei, ng kmal ungil le kede mle, a tekoi er a Merikel a ngerang, kede mlo miss er a expectation, kede mle ngii el uasei tia kid a bo denguu er a PGST a lechub e ng lmuut el klou me kmal ungil a rengud. A rechad aika ududed e bla, bla boket er kemam. Okay. Saul e Ngirmang, te kora ngai Mister, Oi, diak ngak a, ng diak ngar er a osisiu el subject, ng di ngar er a osisiu el ideas. I see, I see. Ng diak lungil a communication er a Belau. El a, ak mo er tia el tekoi er a compact. Me ng mle issue er aika el merekong el buil el uasei ng diak a ungil communication a leadership er a Belau. A president a kuk di deal with a rechad er a Merikel, ngii me a administration er ngii, a Olbiil er a Kelulau a kuk mo otobedii, otekoi el uasei ng diak, aika diak ki bo msaing er tiang, kede di crisscross er a ideas. A last week e ng a president a clear er ngii el ngar er a Olbiil er a Kelulau el uasei a lebo er a, no matter what, a lebo er ngii a continuing resolution. E ngar er ngii sel special clause el mo er ngii a part er kid a FAS, a mo er ngii a part er ngii er a continuing resolution. Kid a mle kired el melai er a 9 el miliol, something like that. Tia el CRA? Oi. Sel continuing resolution er a Merikel, e. El ak mo er sel report er a news, FSM a bai mla er ngii a share er ngii a Belau a dimlak. Me ak try el di oba uldesuek e evaluate er a se ng ngera uchul me a Merikel a mo uaisei. A Belau a divided attention er ngii el kirel tia el tekoi er a compact, a lsekum ng diak el kid. Le ng all this time, a Merikel a orrenges er kid, a rechad er a news me a rechad er a Olbiil er a Kelulau me a executive branch. Diak el ta bedesid. A rubekul Belau a diak el part er a decision, me ng ngar er ngii a question er tir el melemalt el mo er a executive branch. A rechad er a Olbiil er a Kelulau a ngodech a pay a statement er tir, ak mo er a tia Belau, a Island Times, me ng uase statement er a president er a Baules. Tia el rokir el deal el bla lerellii a Merikel el mer kid el oba er a military, a diak a klungiolel el mer kid, ng kuk di klungiolir el me protect er a. Aike kid el bek el bedengel a cheldecheduch el tuobed me ng a Belau a diak el ta el bekall when it comes to compact or free association. Me sel lebo er a continuing resolution, e a Merikel a mesa a FSM el oberius, ng di kmedung oberius el tuobed el mo er a Sina ngke. Sina, uaisei. Me te di korreked er ngii, me te mesterir a enough el kuk maintain er tir a next month. 45 days, same 45 days. E mesaod er kid, e kid a ulekum a tekoi me ng ak chad er a Merikel, e chad er a Congress er a Merikel a kumes er a Belau, se, e te tir el mlo bibechakl. E tirka dirrek el diak lodengei el se, te mei, te mong. Ng diak a cheluch er tir, te di ombibechakl er a. Le doltirakl er sel news, e a Belau a ngesonges a ududel er a 35 el miliol. You know, deficit, se ng uaisei, ng ua blo el ngesonges. Ng di omoltirakl er a Minister of Finance. E ng uase ng kmal mle betok a udoud, bai somam a ulureor a special account e kede mo save aika el udoud in case of rainy days. Ng ua ngera a omesoded e a rengar er a outside el omes er kid, a kumes er a Merikel e te omes er ngii el diak el important el mer kid at this time. Te uase e mo ketetir tir a medechel a lmuut el next year tir. Kid a terminate er a 2024. Oi. Me ak kuk di nguu el mo er isei el mle er a December. A uchul me ng kmal chetik e kemiu el teru el rubak a, a rubak a mle soam. Uchul a metemellang. Di tia kid se kmal diak sel understand, di kilot a cheldecheduch a president me a remerreder er a Belau me aika er a uchelel tia el mengedecheduch er tia kid el beches el udoud el mei. E ng dimlak bo dobengkel a FSM a Marshall er chelechang el mo sain el obengkel a Merikel. Kid a medechel a ta el rak er kid. Kau medengei el uase a Marshall me a FSM a mle expire er sel September 30. E kid a next year a September 30. A ta el rak er kid. Oi, ngera me kede mo obengterir. Ng diak el make sense. Le, sel kilo ng diak dobengterir. E kede ulemes er tir er a ikel rule mo, ikang, el lmuut el rullii a di le kid el mo ungil. Le kid er chelechang a ngerang klel se kede oba eis, e. Le tia el kid el beluad el kmeed er a Sina, me a kmeed er a Asia, me ng kmal, ika er chelechang el Merikel me a Sina a kakoad. Ng mle sebeched el lmuut el ongesecheklii. E kede mo teloi er tir, me a ngera me, mo teloi er tir, mo sain er a osisiu, contract kid, kid me a chad er a Marshall me a FSM mo dmak. E sei kid a Marshall dirk kebachad er chelechang, tia me a Merikel er a olengil a chutem el mo er a Kwajalein me a ikel miltemall er a tia el skeng er a ikal dokungas. Me ng kmal mle a blodech er a llach el obes e kede mo ungil mesa tia kid, e mo ungil mengedecheduch er chelechang. E rullii aika kid me kede mo medengei er a next year er aika, e ng mo merek tia el dengar er ngii, mo soiseb er a beches el udoud. Me ng mle sebeched el mo a Belau, e lak de end up me a compare kid me a rechad er a FSM, me a Marshall, kede di ngar er a ochur e kede mo dibus e kede kmal mekesai. E kekerei a beluad. Kid a kekerei a klungel a debed a kekerei a FSM me a Marshall. Me sel debo aike kid e mekesai el chad, me ngera me kede olterau er tir. Me ikel example el uasei, kired el mo ungil a cheldecheduch, me kede meluluuch er ngka el president er kid el kekerei el chad el uasei, me spend a time el rongesterir a rechad er a Belau, e mo mengedecheduch er a mengetekled, a rechad er a Olbiil me a rubak, e spend a time el cheldecheduch el osiik er a llemeltel a tekoi, me a klemerang, me a kltarreng. Kumdasu e sei kid a klou a ultutelel. El a sel bo lsaod er ngii e Mister Toribiong, sel quote er a Senate President Hokkons Baules el tilobed er a simbung. Ng di ng uaisei el mulekoi er ngii, ng uaisei tia el tekoi er a Patriot missiles el bo loba Merikel el mei er a Belau a diak el tekingel Belau, ng kuk di tekingel a Merikel, ng di ta. Diak a rellii el mei er kid. Ng di sei ua el kora ng late, a kumes er tia el rokir el tekoi, e since e te mla me tuobed tirka kid el dirrek el mengeteklel a kabelment er kid, e ng healthy el debate. And that's what it should be. Le ke kmal omes, e se er a uchei, e ng ngar er ngii sel agreement er a Merikel, me a Australia, me a UK, sel AUKUS Treaty, nuclear submarine. Me ng dirrek el betok el beluu er a Pacific, a regional, tia el region a tilobed el sel klaumerang er tir el uasei, me lak doruul tia el debel a Taiheio, el mo blil a nuclear dokungas. Sei kid, e a Belau a tilobed el kuk support er sei kid el, a tekingel a president er a Belau a mle support er sei kid el agreement er aike kid el three el beluu. And then, e ak remember er a Fukushima, me te kuk mei a Siabal a mei a discharge a treated nuclear waste water er a Fukushima power plant. Me ng dirrek el region wide e te mle betok a rekora a dimlak el sorir e a beluu er a Belau a mlo support. Kumdasu a dirrek el beluu er a FSM, a dirrek el mlo support. E le tia kid el latest, tia kid el Patriot missile, se ng di tia kid e me a sebeched el tuobed, a sel president el dulii sei, me a dirrek el former president el Johnson Toribiong a kuk mle uldesuel el uasei, ua ika kid el tekoi a kirel at least el mei me le bo er ngii a consultation er ngii bo dekaudengei kung e bo de make a single decision. Me ak kmal omes er ngii el uasei kmal healthy process. E melatk el uasei di lolemolem el lak el stop aika kid el cheldecheduch el a lemo benefit er aika kid el cheldecheduch a kid a rechad er a beluu. Yeah, I agree with you, le a debate is the name of the game. Uaisei. Ng di ua ika el dongedecheduch, ng diak de bo er a, ng diak de team er a Irrai, e bo dechelebangel er a team er a Oreor e de debate er a delongeled a Oreor a mo uchul me er kid. Ng kired el debate el doterkeklii a chimo el tekoi el beluu, me ngike el melekinged a ledelii, e kede mo daob el rokui. Sei kid a me a difference el kumes er a Merikel, a Merikel a opening me sei kid el kautoketok er a delongeled. Diak de kautoketok el oldak a uldesued, kede kautoketok er a uldesuel a chad el omdasu, you know? A Merikel a uasei tia mla tuobed a tiki, diak mobes. Ngike el Congressman Mancini? Oh, Manchin. Manchin. Oi, ngike el congressman a first el question er ngii el mo er ngike el Young. Senator, oi. A uasei, tirka el chad er aika el beluu, te dirk oumera el uasei kid a sechelirir. Don't forget se derirengesii er a beluu, aika kid el YouTube, e. A rechad er a Belau, me a rechad er a FSM, me a rechad er a Marshalls. Are they still our friends? E a Young a sei diak, me a le uaisei. El a duration er tia el rokui el tekoi, e kid a milsa president el interview er ngii a rechad er a Merikel. Er a news, er a news. E ngka kid el Pascal a mla er se kid el interview. Ngka kid el redil, Leo, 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 e. Me ng uasei, a president himself a dilu el uasei, a president er a Senate me a speaker er a House a olab el mo er a Sina economically. Se sebeched el quote er a president el kmo uaisei. E dirrek el mle quote er a Jackson el uasei, ng soal lomekedechor er a casino er a beluu er a Ngeaur. Sel a mle tactic er ngii er a kuk cheldecheduch, e. Ng di a rechad er a Merikel a mesa sel, aika three equal branch of government. Ng di sel lsekum ng mla er ngii a ambassador, me a lechub e ng representative er kid, Minister Udui. E sel tuobed er a ngar er a Minister Udui a kirel combination of these three. Le ng negos on behalf, ng diak di negos on behalf er a executive branch, negos on behalf er kid a chad er a Belau el rokui. Me a kumdasu e sei kid a telkib el lebetik er ngii a rechad er a Merikel e ng sel kumes er sel tekingel a Pascal ngar er a news, ng ousbech er a term el uasei uneven treatment a mla mo er tirka el chad. Alii, ng chad er a bita el eanged, e omes er a Merikel el treat er a chad er a Belau el uneven. E ngak a omes er ngii el uasei, just because kid a diak el ta rengud, e ng uasei, don't worry about them, ng dirkak el make up a mind er tir. So di quickly, a Cleo Pascal, a member sel Foundations for the Defense of Democracy, el think tank el base er a Washington DC, e ngkang a omais el mei er a Belau, el me mengedecheduch er a rechad er a Belau, me a rechad er a government er a Belau. El conservative think tank. O, ng uaisei. Tir me a Republicans a ngar er a osisiu. Di sei kid a, ng diak, di sei kid a government er a Merikel. They have all the information. I see. Me sel longedecheduch ngike el chad, e mla subid. I see. E a kid a diak a ta er kid el medengei el uasei ngera uldesuel a Merikel. Te dilu er a president er a lebo er a Congress el uasei, ng sel lsign er a budget. Ng dilu el uasei, don't worry, ak mla mengedecheduch me a re congressman, e tia el 90 million dollar el subsidy money a soiseb er a continuing resolution. At the end of the day, FSM a ngilai, kid a dimlak. Me ngike el Pascal, it's an uneven treatment. So, a Cleo Pascal a mla guest er a Mister Uludong er a program er ngii er a uldesuel, e mla guest er kau. Mla guest er kau. Oh, I see. Okay, ka bo, Mister Uludong, diak a kora, diak. Oh, diak, ngar er ngii a beches me. Oh, okay. So, hale dik, kuk ua dik better. Oh, I see. You know, ngak a kot el soak a historical event. E a historical event a kede omes a sel kid el uasei, sel dourreach sel kid el point, e kede kora ngoikid el mo olelak el uasei, ka me kuk kora reassess er a Belau. Ak melekoi er se er a kot el ureor, e ak mlo, kuk mla er ngii a meeting er ngak me ak mlo er a Ngerulmud. E merekong e tuobed el mei sel opening er a West Melekeok Mart el ngar er a beluu er a Melekeok. E a uchul me ak uasei historical event. Sel detuobed er a Oreor me a Irrai, e ng dirkak a stoang er a Babeldaob el at least a right of el omtuu er a chelsel e koldukl er a kart. E merael er a delongelel a chai, e melai a klalo el mesuk er ngii. Tia ketengel. Ng ketengel el mo er ngii. Sel bo el uaisei kid e ng mo ungil a rengud, e kede uasei, a uchul me te sel uldasu el uasei me medenguu tia el capital er a nguu er a Oreor el ngii a tia Oreor a lolemolem el center er a commercial er a commerce er a beluu er a Belau. El nguu el mo er a Babeldaob, bo lsebechel kuk nguu a bebil er aika kid el kuk economic development, me a tekoi er a commerce el nguu el mo er a Babeldaob, el ober, tirke el kuk kiei er aika kid el communities er a Babeldaob, bo lsebechel kuk kora mo nguu sei kid el kuk convenience, me a el ked a rokui el tekoi. Tia el sebeched el omes er a West el mla mekedecherur sei kid el klou el stoang er sei. Two things er a kungedecheduch er a rechad el ngar er sei, a reokiak el mla er sei kid el sils, me a roureor er sei. Tirke el okiak el mla er sei a mera el ungil a rengrir. Le ng kede di omes er sel klemengetel a taem el uasei, a rechad sel lebo er Oreor, a lsekum ke oureor er Oreor e tuobed el mo, ke ngar er ngii a techellem el ngar er Oreor me ke stop e shopping e me ke kia, me a klalo el oltuu er a mlim e merekong e mera. Ng di a kuk lak a mlim e di mo lidai, e ng meringel er kau el mo rullii sel kuk di mo oltirakl er a rechad el tir a omekall a mlai. Chelecha ng mo diak el uaisei kid. Chelecha ke sebechem el mo er a blim, e ongellau, e uasei a weekend ak mo shopping, me a lechub e ng uasei a kebesengei, e kurael el mo shopping. Ng mo er ngii sei kid el option. Number two e ng tirke el oureor er sei, tirkang a ngar er ngii a rekiei er a Ngerchelong, me a Ngaraard, me a Ngiwal, me a Melekeok. Aike el community er a Babeldaob. E te ulureor er Oreor er a uchei er a open sel stoang. Le mle moktek er a West a uasei, le ng hire er tir me bo doloureor er aika el outlet er a West, me sel open sei, e di already bla el trained. Me di ngii tir el mong. A ta el ngar er a klou el kia sesei me a ungil a rengul el kmo ng uasei, ng di kmeed er chelechang, e ngii a ulureor er a Airai Mart. Me chelechang ng di ngar er a blil. A klou el kmal di ungil a rael, ke di mera er sel sment el rael, a klou el mei el olengasech, olengelengel er a ngulit el mei er a Capitol. E ng uasei, ng save er ngii er a cheral a lluch me a taem. Tia el taem. Ng tekoi el kede kora mla mo meklungal a chad me ng mle sebeched el mesa a Babeldaob el dimlak a highway er ngii. E chelecha kede ou highway. I see. E chelecha kede ou shopping center er a chelsel a ika kid el ika. Me ng one er a ikel kuk kisang el uasei, ng kora meoud, ng di tia el economic development er a Belau, me a landscape er a Babeldaob a mengedecheduch er chelechang. Ng mla mo dechor a capital, aika tia el National Capital Complex er a Ngerulmud. E le sei kid a mla mo er ngii me ng, I'm sure e ng uaisei kid, e di mekekokil el lmuut el attract a rokui. Uaisei ak mlo er a, sei me a kuleker er a ngike el mane, ngike el GM er a West, ngike el Anna Chow. Ngike a GM, ngike el ngelekel a Peter Chow. Er sei. Oi. Ngike a, oi. Me ng, a kuleker er ngii el uasei tiang, uasei ngera me dimlak mo otobedii el klou el tekoi el announce er ngii er aika me de ber tia domes er ngii el uaisei er a tia el Surangel Center. Me uasei ng diak, ng soft opening, le dirkak bo lemerek a gas station, me a sel Ace Hardware. Ace Hardware, se bo lemerek. E te kmal, se kumes sel kekerei el kora sel cafe er sei, me a ungil me a clean, e kekerei me a ungil a chelsel, e a kuk tour a sel me kumes e aika el kal available, e a mesa Meyers. Ak mo olekoi a omekerang er tiang. Ng uaisei ngak a oungerachel er tiang. Uaisei ngak. Meyers a techitong el mla er a PNCC. O, PNCC me ak mo, o, tia kmal ungil. Ak tobed er ngii el aika baiong el ngar er a sment, el ngar er ngii, el a rechad a ngar er a outside, e mo, me ak mo, me a kora rullii a rengud el mo ungil e kuk, e kuk kemam a uker a Melekeok, e ng mo diak a ultutelel el ki bai di ngar er a Melekeok, e kuk sel kmal ngar er ngii a ki mer tiang, le ng ungil ngar er ngii a rokui me ng kmal ungil tekoi a kumes e ng kmal, e ngak a tirke el medengelii a history se mle kirel el mo er sel bita, sel blil a bulis, sel bita. Me ng di a chad el ouchetem er sei me te kuk, no, e ng di mong, e mo diak, e bai mle tiang, e lease er ngii er a kabelment er a Melekeok. A le uker er kau. Sel dimlak mo oker er ngka kid el Miss Anna Chow el uasei, sel rechad er a beluu el uasei, kede mo harau tiang subject el mo er a PGST, ng mla er ngii a techellem el kora oker er ngii? Ng dimlak kuker er sel, ak mle medengelii el issue le a George, ngike el president er a kombalii, a uaisei ngak el uasei, a ngar er ngii a finance a insist el uasei, ng kirir el mo harau er sei kid le, me ng ngar er ngii a mondai er sel llach, me a ke, in fact, a elii a kmo sel llach, e ng telkib el clear. Le sel llach el rirellii el uasei ng mo tax free zone, sel meruul sei dimlak el ngedechii. Me a sel domes er sei a whole intent er tia kid el llach a se ng mo diak el harau a tax, me ng mo sebechel a business me aika el move el mo er sei, me ng kuk mo uchul e ng klou el ua aike el tax free zone er a beluulechad el meliuekl, kuk sei kid el. Olekel a development. O, e diak kudengei el uasei sel temiu e kom rirellii a lechub e ng uchei, se ngar er a sel. Sel ki ngar er a sel. O, me tirke me ng clear a intent, e ng di el a te mo require er ngii mo harau sel 10%. Me ng, a kumes e ng la end up el mo case le. Ng kmal clear, e a kumes a bebil a rechad er a llach a ulemes er sei kid el llach, se tax free zone, me tia el PGST. A PGST dimlak el ngedechii sel, me ng kora telkib el bleketakl, me ng diak kudengei el uasei. Ngera el insist, mo diak el harau sel 10%, e ng kmal mo er eou, mo er eou a cheral a klalo. Se interpretation er a finance. Ng di sel kumes er ngii, Kambes, e diak el sal, ngak a diak sal ngar sel tax. I see. Sel mle intention er tia el rokir el uldasu. Tax free zone. A mo ngosuir a rechad, me ng le ng, ngak a bekord ngar er a, se er a lekot el open sei, ngak a mle se delegate me ak mle kot el mo er a. Ngak a kemam a mle kot el mo bechiil el mo er tia el Capitol. Me ng ngar er ngii a mechas er ngak el mla er a Ngebard el mei a kutekir. Ak mesa Capitol er kemam. Sei kid e ng dirkak el mesuar ta er a el mekededii. Me se er a kibong e ng kebesengei ngera comment er ngii. Me sei a di tia mera el ungil. Tia di ki mo er a Mercedes Benz e mle mo er a Oreomel. You know, it was out of nowhere. Betok er a rechad er a government er kid a decide el uasei kede mengesuseu er a rebeluu me ng, le kede mo er tia el Capitol mindset er a rechad el mei er a Oreor el mo er a Honto. Me kora derellii obis e derellii el mo ungil, e a kot el mlo mesaik el mo er a Capitol, a rechad er a executive branch, tir a mle kot el mo mesaik. Me te lmuut el orrekedii a hospital me ng annex er tir. El mo el mesikang me te mekedecherur a one stop shop, tia kid el dirk doleketek er ngii. Me se el diak a belkul el klalo. Me a Olbiil er a Kelulau a kuk sorir me ngar er a deleb, Me te decide el mei er tia el mechut el Olbiil er a Kelulau. Me chelecha el taem ng di ta three obis er a president, three obis er a Olbiil er a Kelulau. El kora dirrek el di diak a ngar er ngii. Le president a ngar er ngii a obis er ngii er sei, me ngar er ngii a obis er ngii er tia, me a di obis er ngii. Me a Olbiil er a Kelulau a meleng er a bai er a Maiong, e ousbech er tia el ngar er a mechut el Olbiil me sei. Me ng tia el WCTC a ngar er ngii a business plan er tir. Te di mesa sel uldasu, ng dimlak el sal ker er a tax, le tax a kid a mo pay er ngii, diak el tir. Otherwise te diak el mo. Te ulemera el uasei a delengchokl a move. Me ng let's, kede gamble me kede cheroid a close door sei. Eventually bai bo de merek e le ng meoud el domekedechor a stoang, e ng mla mo er ngii a delengchokl. Sel a kot el delengchokl me a Melekeok er a uriul er a 20 el rak. Ng diak, el a se, you know, me ng diak a, Halek, di continue, e. Ng diak a continuation er a plan er a beluu er a Belau. Ng kmal mle uldesued el uasei, mo ngosuir a rechad el mei. Ng di next el government el mei a uasei, ng diak, tia el kuk tebor a next. Me kede di ngar er a kauchitekangel. Kede di start, kede di start. Exactly. Ng diak, se kmal diak kudengei el uasei ngera uchul me a rechad er a government a diak lousbech er ngii. Le ngak a se a taem a kuk ngar er a government, a kuk mekall el oungerachel er a bek el sils. Ng kuk ngar er ngii a bek el sils me le ng diak kudengei el uasei tia el mo er a Melekeok a di 25 minutes me a 30 minutes. Me ng mla mo, se me a 10 me a 11 el rak, e se mle ngar er a 20 el miliol a cheral. Ng kmal diak kudengei el uasei kid, there's something wrong with the mentality er a, kede mesaid. Olab a klisiich a government. E le kede mla mei e aika el di sel obis, a mo sa sel kong 6 million tia el one stop, ya. E le a ko se, e mekngit e te kuk rullii a ko se. Kuk diak mrellii kuk er a, se ng diak out of place. O, out of place, me tia el shape er ngii a has nothing to do with kid. Ng ka lochotii el ua kid kuk er a ua aika kid. Ng ngar er ngii sel A-frame, o, ngar er a, ya? E ngar er ngii, e ngar er a delongelel a gym, me a blil a kelebus, me a kurand. A kurand me a ko se ole. Me chelecha sel parking er sei. Ia, se mekerang mo park, ki kuk rullii a parking er a eungel tia el blai. Ng diak, ng di. Chelecha ng di osisiu el uldasu el sel obo er a Capitol, about 2 months ago. E ak miltik er a rengalek er a Olbiil el kora diak el kata er a obail a bai er a ureor. E temel a ureor, e ngak a mesterir el kora umak, me se kemiu kora mo uasei, ia, aki clean er a obis, le ng kuk mlad a dengki, tia diak a, sel Capitol a diak a mado er ngii el chimo el building. Absolutely ng diak. Sel lemad a dengki ng mesa mold er ngii, me ng mo mekngit er a health me kede el rokui, e. E omtobed el merikl, e ng soal suebek a sael, e ng mera el lluut, tia ulusem el lluut e ngar er a bebul a ngerulmud. Me ngera me kom di design a blai, diak loumado. Hal, me a lechub e kuk el ubet aika el mado el remuul bo se. Exactly. Me a lechub e ng mado, ng di diak a sebechem el open aika el mado. Ng diak a sebechem el open. A da, ng mado me a ko se ng diak, well, at least spend a few thousand dollars el nguu a mado, e aika el roll over. O, e kau kmo de ngar se olengit a dengki er sei, ng ua a ta el buil, a ngar a kmeed a ngar a oketiu el telael, olengit a dengki. Ta el miliol a, betok er a miliol a rak. O, me se, me ak, ole, e di kid a se, kede mla stuck er ngii. E diak se el change me ak, ole, kaika, di dirrek el rokui el tekoi tia el doruul er ngii. Di sei kid a mle comment er a. Okay. So, e le ng dirk ngar er ngii a temed, me kede mo er sel second point er kau, e me a sel bo domerek er tiang, kede mo er sel lightning round. Diak, sei kid a second point er ngak, me ka kuk te bo er tirka. Okay, ka bo, Mister Toribio. O, ng diak, kumes er a beluu er a Palestine me a beluu er a Israel. Ua ikel lolekoi a Ngirmang, ng delongelir a reteru el udam el mla mo diak a rolel el mesaod. Ng di a kuk issue er ngak a sei, a ikel beluu el ngar er ngii a kaliol er ngii me a mekemad er ngii a dolab a kaliol me a dubel me a oumekemad. Se er a 20 el rak er a mla me mong, me kede ngiluu a compact, e dimlak a kaliol me a dubel a beluad. Me alta ng locha me mekemedil a Sina, I don't know, ng di ng uleba economy el oumekemad er kid. Oumekemad, ng uleba economy el oumekemad er a Merikel. Me ng dimlak a ta er a taem el doumondai el mo lmuut er a bo loumondai er a Ngebard. To me. Dimlak a ta er a taem el dedu el uase tirka a mengelebed er kemam, tirka a mekerang er kemam. Tirka di ulemais el mei el di omechar a chetemed me sei a kora mle tirke er kid el uase, alii, tirka mo mecherar tia el belumiu. Ng di chelecha el taem e kede mla change er a trajectory er a beluu, me kede mo ouradar a oukaliol. Me ak kora di mesa future er a Belau el taut a rekekl, e sel ngar er a Israel a ngar er ngii er kid. Ng diak di le kaumekemad. Te merderd er kid le kede, Sel mlo er ngii er a Siabal me a Merikel a kumdasu e ng that's the best scenario el bla bo dedes er a klukuk el mo. Ng mekerang e a Merikel a kmal mlo msa rengul beluu me ng osiik a rolel e ng diak el bo er ngii a mekemad el mo er a Merikel. Uaisei, o. Tirke kid er a bo longisensikt, diak longisensikt. Te omeskid a ngerang me a ngerang er kid el make sure el bo er ngii a mekemad e ng kid me a Sina a kau mekemad. E tirke el buik er a rua Mississippi me a ngerang a dedu el mo er a, me a mo er a snow me a ngerang a diak a ta. Mle me a kohi me a ngerang a restaurant er tir, mlo er a urerir. A kuk sei kid a kora subject el kumdasu el uasei. Kid a di mle kid el mla tungid er tia el mondai. E sel deluut el mo er sel continuing resolution, e a Merikel a omes er kid el undecided el society. I see, yeah. Me te uasei bechititerir me le uaisei, tir a di uaisei, kid a di mo er a ikel soal. Tirke el kora apply er sel tekoi el uasei divide and conquer. Exactly. Tia a issue er a Merikel. Yeah, okay, ng diak, mada, ngak a soak el di mo er tia el tekoi er a tia el, aika el teblo el reda el mo er a Ngaraard me a Ngeaur. Okay. A kumdasu e ng klou a ultutelel a lebo er ngii a sel dua se ng impact el fee, me a lechub e ng ureor, me a lechub e ng klungiaol, ngerang, el mo er a ikel beluu el mo er ngii a ua tiang. Le ng kmal klou a ultutelel a, le sel domes er ngii a ikal beluad a kid a chuodel beluu. E can you imagine a ua klungel a ikel ureor el mei, ng di kuruul tia el beluu, ng di change a klechad er a beluu, me a teletael er a delengchokl, me a even a rua mongkir er Ngeaur, me ng kuruul a chich er ngii, me a omkae, me a ikel ureor, me ng se, ua tia kid el sel lebo er ngii. A kumdasu e ng kirel el mo er ngii a settle amount er a udoud el tuobed el mo er sel beluu, mo er Ngeaur, me a mo er a ua Ngaraard. Le ng kmal, aike el mo er ngii el project a ngar er a 100 million. Ng kmal klou a bo el temellii er a eltel tia el beluu me a klechad me aika el rokui. Me ng dirrek el ngar er ngii a bo lerellii a lsekum ng ngar er ngii a iosang me a bo tuobed el mo er aike kid. Ngak a kmal oumera el uaisei kid a, at the very least a sal kekerei el udoud e kirel tuobed a ngar er a 5 million. A kuk di keisang er a bdeluk. E ngak a mla er sel last el dedu er a, mla er ngii a Hilton er a Guam er a 1993. Me ak telkib el medengelii sel cheldecheduch el uasei, ng ngar er ngii a udoud el Belau a ngilai el kirel tia el tekoi er a mo usbechel a chutem. A kumdasu a amount a mle ngar er a 5 million, me a lechub e ng lmuut el mo er sei kid, e a uriul el uasei sel lsekum ng mo ngiuul a chutem er a soldau el mo melai er a chutem, e kid a ikel bo el harau. Me ak kmal melatk er a kau rubak er a Ngaraard, me ak se, el a Ngeaur. Me aika, el a kuk lsekum me aike el Patriot missile, el a kuk mechar aika el teblo el beluu. E ko kemiu el chad el kom kmal omes er a TV. Aike kid a ikel klalo, sel tuobed er a Gaza Strip, el mo melub er a Israel. Me aike el kuk ngar er a Israel a uldurokl aike el melukl aike. That's exactly. Sei kid sel bo dousbech, sel menga Patriot missile el mer tiang, e ng mo olai, me kemad el mei. Ngak a omdasu el lsekum ng di kid el radar e ng diak. Le ke omdasu e ng betok a lmuut el surface el radar el ngar er a Guam me a Okinawa me aike el ngar er a diall a Merikel el mera er a Maori me a Skoki me a eanged me ng diak a. Me ng sei kid er chelechang a klou a ultutelel el lsekum a Ngeaur er chelechang me a rechad er a Ngeaur me a rechad er a Ngaraard a uaia el bla sacrifice er tir el mo er tia el tekoi er a klsoldau er a Merikel el mei, el sebechir el mekurs a mekemad aike el medub el beluu. E a kumdasu e at the very least e ng mo tuobed a udoud el mo er tir. Me a lsekum ng diak a, me ng kired el demand er a soldau er a Merikel el uasei, you have to pay. Me sel bla er ngii a kabelment er a Ngeaur el ultutakl, a governor er a Ngeaur me a chad er a Ngeaur el ultutakl er aike el miltemall er a beluu se a bo lstart el melekoi er ngii. Sei a kmal melemalt el tekoi. Me ng sei kid a kmal olengit el uasei, kemiu a chad er a Ngaraard, bo mchedecheduch, bo lsebechel el mekedmokl tia, ng diak a sebechel el uasei kid a beluu. Diak a sebechir tirka el chad er a Merikel el di me soiseb er a beluad, e kede kuk mla kongei er a contract. E a le, dirrek el kutebedii a tekoi el sel cheldecheduch er a delongelel Belau me a Merikel a kmal di ngii me a slave me a master a cheldecheduch. I see. Di ngii me a employer me a employee el cheldecheduch, kid a mla er a eungel a Merikel. Kede ngar er a eungel, me kede negotiate, me se uai a mo diak a cheldecheduch er kid me kede di kongei, di mle bta er sel cheldecheduch, me ng kired el mo kmal ungil omes er ngii el uasei, tia el mer kid a, ngka el rubak a chetil, kmal chetil sel tekoi, ng di kuk uasei, uai sel el corner, bo lak a sebechel me se ka bo. Di bo er tir a mo luk le morael. Ng di, me ng kired el mo mesa sei kid, e kmal omes el uasei, kede a mo ngerang. El lsekum ng diak a kabelment er a Merikel el harau, e a kabelment er a Belau el pay. Sulang. Ka bo, Mister Tori. E ak mo er a lightning er a. Oi, ng mo, okay, sei, er a 9 el bung. You have 3 minutes, you have 3 minutes. Ng diak a kora, a kot e ng tirka el obekul Belau a kmal blak a rengrir el bring back er a siukang er a beluu er a Belau. Sel kumes aika el conference er tir el merael. Ng di sel diak a ngera er a ngerechelek er ngii me di kuk ulir, e a kumes er tir, they are dividing the country more er a longedul er ngii. For example, el a sel loleker er a leadership meeting a President er a Republic, e ng diak lemei Bedul me a Reklai. I don't know el uasei ng oleker er tir, te smecher er a ngerang, ng di ak mla witness a sel ngar er ngii sel meeting er a rubak el mliuekl er a Belau, e ng ngar er ngii a Ibedul Mereb, Alex Mereb, me a Reklai. Ng di sel debo er aika el government meeting, e ng dirkak a ta el kisterir el participate er ngii. Aika el mo lmuut er aika el meeting er a government me a ngera el debo er ngii, ng diak kisterir el mo er ngii. Me a kumdasu e ng sel te merael, te di minister a sel le try el build er ngii. E a kumdasu e they themselves a diak el sebechir el urengelii el mo ungil. El a tia kid el mlo er ngii er a bai er a Maiong el Mechesil Belau. E ngak a buik er Oreor. Dirrek el ak kmal mo so, totally ak kmal mo confused, me a rengelekek me a rechad el rokui a mo confused. Ng techa Ibedul er Oreor? Kam answer er ngak el, ng techa Ibedul er Oreor? Le sel kot el mle klou el conference er a 2023, a remechesil Belau. Sel tia tilobed a udoud er ngii, mle blak a rengul a Bilung el mengudel er ngii, me aike el rokui el kora traditions me a culture er kid el mle soad el ousbech er ngii a mle der. Te betok el chad er a outside er a Belau a mle guest er tir. Ng di obong a Ibedul. Me ak kora di nguu el mo er isei e ng uase, tirka el sal blak a rengrir el mengudel er ngii el opriid. Le ng ngar er ngii a obekuk el meruul er a mesil er a anti er ngak el mesil er a merasm. Me ng tia di mo el mo diak lorael e kambes me te put together e me ng mei mo sel klii, me ng torklii, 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 e oil er ngii el mo merek e put together, mo medechel a three knot. E merael, mo uase sang aike kid aike el mlo medechel. Le ng diak de sal medengei el uase ngera kede mo meruul er ngii, ng di kede di merael el mo. Le ng, om compare a Mechesil Belau er chelecha el 2023 me a Mechesil Belau er a year 2000, e night and day. Alta ng ungil a show me a ngerang me a ngerang. Ng di ildisir a remechas er Belau el mlo dmak, me tiang a mle uaisei conference. Le ng kede mle mekekerei el chad me kede kora omtulub er tir, ng di mle ta tekingir el rokui. That's tekoi er Belau. Te unison a cheldecheduch. Tir te kmal soad, ng di sel dengar er a meseked e ng mo tabdesid e. A kumdasu e ng telkib el mo mla mo cheroid a leadership er Belau me a traditions er Belau. Le kede di mo er sei kid el display er a remechesil Belau. Mekerang a remechesil Belau a invite er a chad er a beluulechad el rokir el mei, e a Ibedul er Oreor a honor er ngike el ngar er a bai er a Ngebetil. E mekerang, se mekerang a omsolve er ngii, I don't know, ng di kumdasu e ng kired el bring it up le ng. Just imagine a debo er a beluu er a Melekeok a debo domeeting, kuk ngodech el president a walk in. Kuk Siris me a Arnold er a mle uran, e ng diak, e ngak a kuk president er kemiu el chad er a desbedall. E kede mo er ker. Sei kid a lightning er ngak a kumdasu a rubekul Belau a kirir el mo seriously te omes er ngii le ng ngak a blechoel mo er a Facebook e challenge aika el subject er a remekekerei el chad er Belau, e. A rechad er Belau a mla mo omdasu el uase a Belau a mla mo diak el valuable el mo er tir. Mo lmuut er a president me ng a statement er ngii er a news a uase a siukang er kid a mla mo burden. Just imagine er sel statement. A lsekum a president er kid a uase tia el siukang er kemiu a rechad er Belau a mla mo uchul a telemellel a delengcheklel Belau. E ng kede opriid. Diak, te nguu el mo er isei kid e, diak, ng soak el kmal di mo kuk di omes er ngii el uase, diak, ngak a diak kengei er kau el uase ng Belau. Ng kuk di belumiu er Oreor a uaisei, me a Irrai, me a Imeliik. A kumdasu e tia el beluu er a Belau a 16. A 13 a se ta rubak er ngii. Me a question er ngak a bai uasei, kirir el mesmechokl aika el, e tirka kirir el mo medengei sel de meteet, e le a remeteet a uasei a ki melib a siukang. Le ng mera el sel loruul er ngii a remeteet a rechad a mo follow er tir. Me ng diak el sebechem el kuk meteet, a nguu a case er Oreor. A HOTL a diak loeak a siukang er a cheldebechel er a rubak. Ng bleob er a constitution er Oreor. E ngar er a Meketii, me a Rubekul Kldei a mo dmak el meeting, e ng dirkak er a irechar el mei, me di ba tekoi. Ng di te mlo, a rechad er Oreor a mlo dmak e te rullii el uaisei. Me a lsekum kom kuk, a lsekum a rubak er Oreor a mals er a street. El uasei ng diak el ngirechetei, te mo obals e mldart el kluk, e kotuteklii er a kor. So, le te mla kongei er a Roman. E kom mekerang er chelechang e kuk kongei kemiu me a Ibedul Alex. E mera Ibedul, el mdengchokl er a obis a buai omtechei er a rubak el Ibedul, el Libu, el ngelekel a ochedal a Alex, el mengedecheduch er a seked el tekoi er a buai. Me a uchul me ng kirir el stop er ngii el lsekum ng uaisei, sei a mo uchul e ng meteruul. Me a Imeliik me ng uaisei. Me a Irrai me ng uaisei. A Irrai a meketeketang el uaisei kid, el ngar er ngii a kuk ngar er ngii a Ngiraked er a Irrai, ngar er ngii a Ngiraked er a state. Me a sei Imeliik el cherrad el uaisei. Kldei el beluu, me a question me a kirir el omdasu a sesang, a lsekum kemiu a merreder er kid, e tia kid a teletael er a kabelment er kid er a irechar el mei. Ng diak el sebechel el teru el teruul tia el beluu. Me mke together, me kemam a lsekum me kemam a tobed er a rengelii a merreder er a Belau, me settle a problem er kemiu, le ka medengei. A remeteet sel lsekum mo er ngii a tekoi mo er ngii a bul, e. E te oderii a ochellel el mo tomellii, e ng obals. Ng obals a ochellel a chief, e le a beluu a mla mo sebechel el uaisei. Ng kirel el sumeklii, e kede meeting er tia kirel el mo dmak el sumeklii. Ng di kumdasu el uasei, a lsekum ng telerud a tedobech, ng diak el sebechem el uasei ng kuk di telerud, uasei diak el, ng diak a swimming pool di er a di bita er ngii. Ilai. Tia chimo el cherrungel el tradition er a Belau, me kede a kulemes el ngar sei kid. Me ak mo er a lightning er ngak. Oi. Oi. Diak, a lightning er ngak a di ua tia kid el uasei ng ngar er ngii a rengeleked er chelechang a mengedmokl er tir el mo er a beluu er a Solomon el mo ousekool er chelecha el mei el rak, chelecha el mei el buil er a 19 el kebesengil a 11 el buil. Te kurrenges el uasei te mo 101, 110, 101 a tirke el rokui el chad er a klekool el mo osiik a skoki el mo charter er ngii el oltak er tir el mo. Ngike el chimo a tekoi el uasei kede ngar er ngii a kora klekakerous er kid er a kuk bebil er a tekoi me aika, ng di sel bo tia kid el tekoi er a klekool er a ngalek me a le kired el ngosuterir me kede kmal mo oeng er tir le ng mla mo meringel er chelechang le ng meringel a keizai me a klou a chelebuul. Ng locha dirrek el mo tirkang a rechad er a Olbiil er a Kelulau a mla otobed a iosang er tir. Ng di kumes e ng locha mo ngesonges, ng locha kid mo olengeseu er tir, me kede sebeched el ngosuterir tirka er a kuk expense er tir el omerael. Kede oeng er tir e melatk er tir er a kuk uldasu me a nglunguuch me a klungit a ngeseu el kirir tirka el chad er a Belau, me kede Belau el mo ousekool er a beluu er a Solomon e merekong e ngak a kmal klou a renguk er tirke el chad er a klekool, tirke el chad er a klaibedechakl. A kumes er tir me a chad er a omengid el deel, a kumes er tir kid el mo ngar er ngii a techellir el mo ngmai a medal er tir kid el klekool. A bebil er a klekool ng di Ioel a ka, el bo er a idung a iakiu. A chad er a Solomon a diak el chad er a iakiu, me ng dimlak losiseb er a klekool. Ng di sei kid e. Okay. Ng di a mesulang e kmal di merek tia el lightning er ngak. Sel melekoi er ngii, Mister Uludong, tia el tekoi er a radar el mo, el taem e ng Ngeaur me a Ngaraard er chelechang a mo blil a ikel meklou el radar, a ikel aerial domain awareness system. Aika ikel high altitude, e. Radar e dirrek el ngar er ngii a mla er a satellite el mei, ng ua el eye in the sky. Mesa tia el Belau me a debel Belau el meliuekl. A rechad me a ungil tekoi a di lues er a El tela redil, tela el mail a. Diak sal kmal medengei, ng di kumdasu e tia el sebechel el tuobed er a Belau el mo er a debel a Huriping. No, sel ikang a ngar er a melidiul. Di a kumdasu a important, Mister Uludong, sel mo er a Huriping, sum up a ikel tekoi el mo er ngii. E kede mo tekoi el uasei ng ngar er ngii a moral responsibility er tia el kabelment er kid. Sel lsekum ng ngar er ngii, ng mla mo merek a compact me a cheldecheduch, e ng di sel diak el stop er kid, el ngar er ngii a agreement a diak el mekedmokl in a vacuum, el di lebekiis el di leblo er ngii. Ng rengrir a rechad me a beluu el mlo mengedecheduch er a rechad er a Merikel. Me ng ngar er ngii sel rengud el uasei, me bo dechedecheduch, el kid mo uasei ng ngar er ngii a impact er tia el tekoi on our social, cultural, economic, environmental. Me sebechel a Merikel bo lues aikei, el ngar el mei, el ngar el mei er a rengul me a uldesuel, e merekong el ngosuir a Belau, me sel community er a Ngaraard, me a community er a Ngeaur. E sei a kmal mo otmaut er sel bo el uasei, a lsekum kede mesaod a communication, e sel kede mo remuul a ngerecheled. E a communication is the key. El sel bo ledak a national me a state level, e sebeched el kudmokl aika el ngerecheled. Kemiu a kmal mesaul, Kmal mesulang el kuk bla bo dedak er tia el ngii a mla mo merek el ta el sikang el belsechel tia el Kausisechakl. Me ng di leber tiang me a next week e kuk temel oba beches el program. Sola e mo kldmokl a bedengiu, e have a happy weekend. Me a next week.